Bom dia minis, bom dia! Hoje N tene novidadi fresku pa nhos. Kaba nhos ta fla ma N ka gosta di Ulisses? Minis, hoje N sen da nhos prova ma N kre Ulisses txeu. Pamó kuzê? Hoje N ba Paris, la na kel loja di majia, N ba kunpra, ha, N ba kunpra kel varinha májika li. Ki si nu kazu Ulisses ganha ileison pa N leba-l di prizenti. Sin, nhos odja li, varinha májika ki ta rizolve tudu kuza. Komu kel otu viaja e faze munti prumesas ki e ka kunpri, kantu e dadu riba del e fla ma e ka ten varinha májika, ma si e tinha varinha májika e ta fazeba. Nton dja N kunpra varinha májika Pa leba-l, nhos oia li ta abri ta fitxa, pe ta anda ku el dentu bolsu, undi ke bai é so pe puxa pa riba pe rizolvi prublema di tudu algen. Dja nhos oia ma N kre-l txeu? Kel é ka fladu fla nau, el ki fla. Nhos odja vídiu ti fin, nhos ta oia prova. Os empregos não nascem e não caem do céu. Minha vontade era pôr uma varinha mágica no resolver tudo um bes.